Yn iawn. Nathon ni mynd i Port Neigwl tua blwyddyn yn ôl. Nathon ni llogi bwthyn bach jyst uwch ben y rhyw yn edrych allan dros y bae, dros Port Neigwl. Yr unig rheswm nathon ni mynd i'r lle yma oedd jyst i gwaru weekend jyst yn jamio ac yn chwarae, so nathon ni pacio'r offerynnau i mewn i'r fan a car a just take off am weekend. A nathon ni rhoi lawr, nathon ni recordio couple of demos. Nathon ni actually gweithio, oedd yn rili anodd cos oedd pawb eisiau fatha yfed a party, ond hefyd nathon ni gweithio hefyd. A rili, yr un can nathon ni fatha dilyn a nathon ni gweithio arno fo yn studio John wedyn ar ôl dod yn ôl oedd Neigwl, so title track yr album. O rhan sŵn yr album, dwi'n meddwl mae o'n reit wahanol i stwff dwi wedi wneud yn y gorffennol. Mewn ffordd, mae na llai yn digwydd, os di hynna'n gwneud sens. So, da ni ddim yn rili defnyddio drum kit llawn ar yr album, jyst fatha snare a bass drum. A offerynnau taro. So ma' na teimlad neu naws rili fatha. Mae o'n gair sy'n cael ei defnyddio'n ormod, dwi'n meddwl, ond ma'n reit fatha understated a minimal. Os di hwnna ddim yn swnio'n rhy contrived. A mewn ffordd mae hwnna'n gadael mwy o le i fatha sort of rhywbeth nath rhywun ddeud i fi, maen nhw'n teimlo bod yr alawon yn sefyll allan yn mwy ella, am bod na llai yn digwydd, so mae yna mwy o le i'r alawon. So, wrth gwrs, nid pawb sy'n mynd i licio pethau fel yma, so dwi'n siŵr bod rhai pobl yn meddwl bod music fel yna yn fatha chydig bach yn boring, ond dwi wedi sythio mewn cariad efo music fel yna, naws na fatha understated. Ydy'r album dal yn bwysig fel fformat? Cwestiwn diddorol. Yndi, mae o'n bwysig fel fformat. Yn enwedig i pobl sy'n rili fatha caru music. Ma'n er mwyn gwrando ar y holl beth o'r dechrau i'r diwedd. So, pan dwi'n recordio rhywbeth, pan dwi'n dewis y tracklist, dwi'n weld y peth fel rhywbeth sy'n rhedeg o un lle o'r dechrau i'r diwedd o un lle i rhywle arall. So, fatha llun, dwi'n rili gwybod beth dwi'n trio deud, ond os ti jyst yn cherry picio caneuon sy'n wrth gwrs ti'n gallu gwneud hynna efo iTunes a falle a lawrlwyth o music, ti yn mynd i rhyw radda, ti'n mynd i colli'r fatha y flow o'r holl beth. Eto sy'n gret, mae MP3s yn briliant os ti eisiau. So, rwan, so rhywun yn gallu lawrlwyth y can sy'n byw yn America, neu unrhyw le yn y byd, sy'n briliant, a dwi yn rili mwynhau, mae gen i iPod, dwi'n licio just pwyso fatha shuffle, a just gorwedd ar y couch, a weld beth sy'n, neu gwrando ar beth bynnag sy'n dod i fyny, sy'n briliant, ond dwi'n mewn cariad efo'r syniad o fatha bod yr album yn un darn o gwaith cyfan, a i rhyw radda ti yn mynd i colli hwnna. Mae'r iTunes, iPod generation di nistro hwnna, dwi'n swnio fel fatha old fogey rwan, ella. Mae'n pwysig i fi anyway, a yn bendant wrth rhoi Neigwl at ei gilydd, nes i really meddwl am y fatha yr flow y peth, yr holl llun. Yeah.